Os ydych eisiau gwasanaeth gardd yn 2018, byddwch angen talu ffi am y casgliadau oherwydd fod pwysau ariannol yn parhau i fod ar wasanaethau cyhoeddus. 33 o bunnoedd am y flwyddyn fydd cost y gwasanaeth. Mwyn talu am y gwasanaeth ar-lein, ewch i www.gwynedd.gwynnedd.cymru/gwastraff gardd. Bydd hyn yn mynd â chi at y ffurflen gwastraff gardd. Os nad ydych wedi defnyddio gwasanaethau ar-lein y cyngor o'r blaen, bydd angen i chi greu cyfrif. Bydd hyn yn cymryd ychydig eiliadau. Os ydych yn trefnu casgliad gardd ar gyfer eiddo arall, efallai y byddwch yn archebu ar ran cymydog neu aelod o'r teulu, gallwch newid y cyfeiriad sy'n ymddangos drwy glicio ar Newid cyfeiriad. Dewisiwch y nifer o finiau sydd i'w gwagio bob pythefnos. Os ydych yn cynhyrchu mwy nag un llond bin gwastraff gardd bob pythefnos, gallwch drefnu i fin ychwanegol gael ei wagio hefyd am ffi ychwanegol o £28 y flwyddyn. Rydym yn caniatáu 4 bin i bob eiddo. Gwiriwch fod yr holl wybodaeth yn gywir. Bydd hyn yn mynd â chi i dudalen allanol ddiogel mwyn talu, yn debyg iawn i siopa ar-lein. Rhowch fanylion eich cerdyn debyd neu gredyd ar y dudalen. Ac ychwanegwch gyfeiriad e-bost dilys mwyn derbyn taleb electronig. Pwyswch ymlaen i barhau gyda'ch archeb. Cadarnhewch fod y wybodaeth yn gywir cyn clicio gwneud taliad. Nid oes angen archebu bin brown os oes gennych fin yn barod, ond os ydych angen archebu bin neu eisiau un ychwanegol, mae cyfle i chi wneud drwy glicio ar y linc archebu cyfarpar gwastraff ac ailgylchu ar y dudalen yma. Bydd pecyn yn cyrraedd drwy'r post yn cynnwys sticer i'w roi ar eich bin brown i ddangos i'r timau casglu eich bod wedi talu am y gwasanaeth. Byddwch hefyd yn cael eich calendr casglu gwastraff gardd 2018, telera ac amodau a llythyr gwybodaeth. Cofiwch ysgrifennu'r cyfeiriad ble fydd y bin brown yn cael ei gasglu ar y sticer gyda ffelt tip parhaol du. Tynnwch yr hen dap o amgylch y bin ar ôl eich casgliad olaf yn 2017 a rhowch y sticer newydd 2018 ar flaen y bin.